tabukhe godom boro sokpaikha sokpainai amokhe lama saka o jaga o phano tongsini bara hinui tonglaikha nok bara o jaga o duita room nai tonglaikha orokhe buina khangkhe manglakse hinui hingkhe tei darasong hingkhe teibo tola o kaham dama nok hinui naina thangui tongo kisa gana khe mela bai kisa gana khe hinui thanglaimani sokpai ako. Hingkhe chwng je taisang saka o jaga tonglia amokhe tola o kisa bathroom latrine nukgwi gana o jaga phaikha chwng o jaga tabuk tonglaio bara khong 3ta room o jaga o 3000 khe tonglaikha jotono hingkhe lenglang laijak hingkhe tabukhe lenglang baininui beranani ongkhorlaikha kisa beranai gana hinui buikhe jotono beraibaikha 2-3 bar no chongkhe berai ako hingkhe tabukhe sarik bo wngkha hingkhe beranani hinui ongkhokha bachoi masangni chwng masangni tui monaikhe tei oro hingkhe joto jani jani beraina thangbaijak gono hade khum rok naithok naithok tongo o jaga cherai manui baire gana hinui gari rok naina phaimani hingkhe o jaga khai naidi manui rok phali tongo hingkhe karai nainai ang karai tilang thanai o jagani mani mungsa tithok phaikha hingkhe manui rok tilang thanango hinui tilang thanai karai tilang sinaida mani karai bo paijaknai tongo hingkhe tabuk karai no naimani khikrok joto tamjani hai ongjak milik wngya hingkhe bono kaham nainai mani datu tong hinui tei alada rok jotono omo hai mangsim sim khikrok karai ni khikrok ta jotono omo hai hingkhe nainai mani tabuk obono suri nainai busuk rok phai busuk rok marino busuk keji rokong nainani hinui tabuk map khairi tongo tabono boto nai saka bono baso hinui sai tongo o karai no hingkhe ang naiya hinui yakarui rwkha hingkhe busuk kai rinai hinui sungo bo hingkhe ang 350 hinui sai rwkha ta hingkhe no nadi hinui boya nadi hingkhe ang naikha ta tabukhe tei kisa berai gana tei tamo rok manna berainai gana hingkhe cherai bo nahadi cherai bo bamjak yang pailaya pura borok bangma naidi borok taisingo hingkhe borok kom si tabuk hingkhe borok bangkha hingkhe tabukhe bati rok painani naitongo do bati rok painani hinui hingkhe tabukhe ri dukan o phailaka ri nainani hinui hingkhe sweater naimani busuk rok hinui swngnai mani ta nalai naiya swngui naimani se dam markhe dam hino 600 hinui tongo bono se hingkhe chini bazar hingkhe bo 200 khe mano hingkhe ang bono 200 yachakha ta 200 rinai hinui amo se bo riya 200 bai tobo alada naikha ta ang hingkhe teibo gani cherai hingkhe jolijak bini truck no bini toi kisa romui nakhata kalaijak naisi hinui oboni se jolijak soka bono hade thebra bai ano jolijak soka markhe chirigui hingkhe o jaga hingkhe tabuk phaikha bono bus nana hinui bo hingkhe bus nana hinui phaimani omo busuk hinui saka o tongo ta tok rok oborok busuk hinui sungmani hingkhe bachikhe bwsajaknai banda bo herbai naitong hingkhe tabuk bono tam manui rinai bo bini gari dukan bo jaga bo rwtugui tilangui paimari sinaida bo jolijagui tongo nahadi ta pojonto jolima sari ako markhe jolijak soka bo ani cherai bus nana hino je gari no bothai kwtal nana hino hingkhe mang pairi paiya hingkhe tabuk o jaga o bus gari pairina naitongo bono ang bus gari nana phung hingkhe o jaga paisa kisa siring wngsiyo bo hingkhe nana mang gari nukha hingkhe tei kisa nana hino omo haikhe mangbo jalukha no hingkhe o bus chikon sana se pairina naido bono ang emoni bo nosto khlaio nogo bo bini bus tongo hingkhe ba hingkhe obose 50 taka na 60 taka hinui tongo bono se o malik hingkhe bachikhe bwsajaknai banda putol painani naitongo hingkhe bose hingkhe tabukhe nairikha o papa no bus rok nai phainai taisa ri dukan o phailaka ri naina bagui bachai bo bini bwsajaknai banda ri nainai hingkhe ba hingkhe tei ani logi ni monai bobo ri nainai phung hingkhe tabuk nai ri nailaimani ta
ri dokan ke market guri soka hangka o jaga no kuti kaisa nuk tikhang hingke naithokjak khabana hingke tao naithok tirota o kuti no ke busuk hini sungtongo tabono depormasi chini borok ta hingke naithokjak khabono tikhalai naina hine tongo tikhalai ridi hine bo naithokjak hine tikhalai ridi ongtongo ta hingke o tak tikhalai phonoka cherai hingke tam rok sungui naikan ta tabuk busuk rok hin naithok tikha colour rok naithokjak hangke kisari patla ta dam rok busuk hin sungtongmani dam hingke bo onko hin saitongo 300 hin saitongo ta 350 hin saitongo hingke ang 250 ridi himansi riya hingke tab khe tei kaisa jaga o phailaka onko basi buri rok nakha bwsajaknai banta frog rok nakha hingke jang tabuk taisa beralainai jang besi beraiya je ri dokan o mangse berai tonglaio chong maitung dokan tei ri dokan o tei kun jaga se beraiya ko de ri rok naithok tak borok rok tongo tei tati ni rok naitui ri gnai rok bo naithok ri sa rok tab khe ang top nai tongmani kisa ani oro ojon ongnai kwrwi jotono kotorma top rok bo cherai no khe bini totui no ro ri kha tab khe ang video khlai tong tab beralai anda kisa nei phone rok tuijak boi phone tarna bagui kenai di busuk naithok bwrwi bwsa rok ni banta se sweater rok naithok o jaga se teibo o jaga ni market naithok tongo ri rok le ganai di fire service rok ready fire service gari rok kaka bai malai khamle kaka yango beranai gana yango beranai hinui phailaijaak tei tam rok nungno naigan ta gurilai ayang je dokan o mangmung gurilaimani tei yang sungfru laiya tab khe yang rok phailaka ta nainani hine borok pangmani pura naidi horo tei bangano tabuk se bai aste phailai tongo de borok pangmani tabuk khe duibar phaika ang boro cherai furu waisa phaika obo salo phainai thango hingke tabuk khe se hotto phailaka ta de naikade manui rok kanjani manui naidi chini borok ni bumung yang amtorok ni bumung do rang batang rok bo tongo o jaga o naide naithok mono khe no swnai yang naimangla khani dam bisi hinui nai naijakya tabuk khe yango guri naina bagui phailaijak tamo rok phalnai bagui o jaga o hingke borok bangma naidi do naikide busuk borok bang hingke o bwskango borok asukjak bwskango hingke rwchapmani mwsamani rok bo phunuknai o bagui oro borok bango tei o jaga hingke rang rina nangya sorkari o jaga o hingke o bagui borok bangsuka hingke chongbo puila furu oro phaimani no do hingke mama song o jaga phaijak jaga narwk phaijak borok se kwrwi kha furu salota hingke chong o jaga tongkha hingke borok bangkha hingke phainani lama manglak ongkhonani thangnani lama manglak hingke ba cherai rok bo ganang o jaga tong manglak hinui chong extra nok barana khata room baranawi tongkha ta o jaga khai toimani bwskango rwchapmani mwsamani kaham khai no nuknai hingke ba thaipono tonglaia chong o jaga o borok bo bangsuka naide busuk borok bangkha naide।
Tabukhe yang lama phaising berelai phaikha berete yang beregana hene nainani hinbagui phailajak buikhe joto yang berena thangbajak chini dolo chongkhe tom suksor ase o saka naidi amtui no tui rohoro tui phaimani lama tabukhe to bondo khlaijak hingke dolani nog rok naidi o jaga khe naimani jaga sina hine angkhe oro thana naimani se volunteer bai obo naimani jaga ya hine phirogri rohorjak ta hingke amokhe main melani gate naidi tithomuk abo horo go chini dolok joto jani jani achuklaijak baksa khe bo thujak basibai bwsajak khe thujak hingke yango naidi chwla rok achuklaijak bachalaijak hingke yango naigala o jaga khe hotdog tonglaio hot muchungui rok tonglaio borok hingke mare songnai dol age hingke saimaya borok hinui tabuk video naisi saimano borok hinui horo hingke oro chini oro hingke light kwrui yang tola ni light sisi oro kara o tongo hingke ayango hingke rwchabui rok tongo mwsai rok tongo oro tongtotui hingke mobile bai khai nuhurya ta hingke tini tabukhe aisuk wngkha thanani bagui chatai rok akorok tisabaikha joto jani manui rok thamokbaikha hingke tabukhe nogo kifilka hingke tabuk dolong no naisingui tongo hingke baksa khe ba gari bojaga onjak gari bojaga bathakjak hinui naina thangjak hingke baksa khe bo sokpaiya hingke borok muchungta o jaga achuk hinui naisingui tonglai. Tabukhe gari o thangsinai amsake mahimka sanase kokori kha lengsuka pura chwraibai akobai hingke tei baksa khe ba jan poja rok tuijak bag rok tuijak hingke baskhe hachal mahimka hingke dorlok cholijak suka driver no amsake hachal o tongphio hininai joto gari bus kotorma rok ayang bwskango tongo hingke bolai bus bo achuk torya sikon se amo se o jaga tongphio hingke.